Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika12 ni siga ni vula oqo Epereli. Sa sega tale ni qai waraki keda tiko na gauna, na nona sa cawiri tiko qo. Right. Sa ika12 tale ni siga ni vula Epereli nikua. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Thank God it's Friday. Woo! Sa baci tu tale e matada e dua tale na moni macawa. Vakarau cegu tiko yani na cakacaka. Io. Na veitavi duidui eso vakavuli kei na veivanua eda veiqaravi kina. Ni sa tuvani tale tu yani na ituvatuva me baleti keda. Alright. Ena loma ni macawa oqo. E, au nomuni itokani Mika Qalo Bula. E, qo Dei Miss Kakaya. Weekend i vei taciqu? O yau na weekend qo na lai veiqaravi tiko i Nadi. Woo! A sa vuli caka vinaka? Railesuva. Ni mataka i Nadi, oti au qai mai lai lotu ni Siga Tabu. Sa dina. Iko tu? Au na mataka lailai ni Siga Tabu au na veiqaravi tiko na noda valewalesi. Io. Sega nomu tukuna qori, dou rokoroko vinaka vei nomuni dau veiqaravi na veimataka ni Siga Tabu, dou. Dua na kai Tailevu, dua na turaga ni Tailevu, vakalolomataka tale tu dua na turaga ni Tailevu. Ei! Io, qori veivakalolomataki. Ni au dau vakarorogo mai vale. E cava o vosa mo qai rai sobu kina? Au na noqu yaca na father. Au sa vica na Siga Tabu au dau vakarorogo tiko na veimataka ni Siga Tabu. Io. A dau totoka na veiwasei caka. Se dua na veisau laurai vei iko. Sobu. Au na noqu yaca na father, kevaka iko na dau rogoca tiko, so na gauna dau vakalutuma tiko na so na tiki ni Vola Tabu na veiwasei na mataka lailai ni Siga Tabu. Io. Na solisoli mai vei noqu yaca. O koya e father ni lotu church. Oi, sa dina. Sa rauta. Totoka na nomuni dau veiwasei, lako vata na kena sere. Mataka lailai ni Siga Tabu, qai nanamaki tiko mai kevaka iko na warai ni rawa ni lai lotu e yaqona levu tu. Right. Qai sema tu ga mai na Viti FM 92.2 FM, o na veiqaravi tiko na mataka lailai ni Siga Tabu, mai na 6 na mataka lailai. Right. Ki na 12 na kaloko. Ena siga ni, au ni sa dau vuvalaka tiko mai na 12. Io. A sa vaka dau cata na tiko na studio, oi, sa kila. Io. Ni sa tevu na binikana mai vale qo. Vanua ya sara ga me sa tukuna vei nodatou boss me caka dua na program bibi na ka ni vunau. Program bibi ni vunau me biuta na studio. Ora ni vinaka tale na vuku ni veitokani au na mataka na veiqaravi tu na siga levu. Vurevure ni qito, vei ira na sema tu mai ena vuku ni veitukutuku ni qito buta katakata, eda na veitokani tu yani kina ena siga levu ni mataka. Ya. Au ni sa dau tevu na binikana mai vale na veisiga tabu. Io. Kevaka e sega va na binikana mai vale na kakana qo na veisiga tabu, e sega ni siga tabu. Vuaka. Sa qai ika. O ika. Na noa, na siga, na Kevaka e sega na ika va na binikana, e sega ni siga tabu. Ia, dua vaka e sega ni siga tabu tu vei au, e. Kena ibalebale o iko e toso tu na nomu siga tabu ena kakana. Sega, au dau lai lotu, kevaka ga keda na iTaukei. Io. Ke must, e? Must na dua na vuvale iTaukei, ni da qai na moka na siga tabu, tavutaki tu na ika vakalolo, se ika miti. Ke roro. Dau tu na roro mo ceburaka. Dau tu na ika ena loma ni noda veivuvale. Ni da dau suka mai na lotu, da lai rogoca mai na vosa ni Kalou, da suka mai, da rai va na binikana vaqo na siga tabu. Da dau raica ni tu na ika, dua na siga tabu vinaka duadua vei au. Sa dina. Na siga tabu sa oti au gole yani vale sa ratou tavuteke ika vakalolo tale tu ga na gone mai vale. Au sega ni kila na cava na yaca ni ika, veve vata qo na kena levu. Beleti. Beleti me vakasala qo na balavu ni ika. Oi. Dau rurubelaka dodo vodo. Au ni sa dau kania na ika. Sega tale ni qai kakana dina. Ika sara ga kevaka e tiko na ika, ika tavuteke vakalolo, ke qai tiko tale ika tavuteke. Sa bau drau raica mada ya. Me vaka me kakana. Au sa raica, se mera mada ni kania. Kauta mai dua na ika tavuteke, biuta vaqo, qai dua na ika tavuteke vakalolo. Vaka me ika, co ika. Oi! E na cava ya o vaqara? Sega, mo kania. Oi, me vaka me ko lailai nomu kana kakana dina. Io, lailai na kana kakana dina. Baleta dua na kakana qo na kakana dina, tavioka na dalo. Io. Dau vakasinaitaka vakatotolo na kete na gauna ni kana. Io, ko sara ga e vinakati, me sini, e cava ga e vinakati? Sega, kania mada ya mo ika, co ika. Oi, sega. Qori ni o na kania tiko na kakana dina, ena lailai na ka o kania na ika, ena levu na vakasinaita vakatotolo na ketemu na tavioka vata kei na dalo. Baleta au sega ni dau kana ika au. A? Au kequ ga na voka. O dina? Io. Oi, ni o gone tiko i baravi mai na koro? Io, sega ni kequ na ika. Au kana voka ga. Ko susu mai na toro. Na cava au na qiti? Io, iko mai, dou kana voka. Au kania ga na vuaka kevaka e sega ni tiko i yasaqu o koya na kena na vuaka. Kena ibalebale o sa veidabui? Sega. Sega ni veidabui ya. Baleta ni yali ke o koya. O veidabui? Se cava na kena yaga ni nomu tabu? Qo sa vakarorogo tu mai o koya. Kena ibalebale kevaka au sa sega ni dodonu meu kania na vuaka. Veitalia ke iko sa cakava e dua na ka o sega ni dodonu mo cakava. Baleta ni sega ni kemu. Sega, na iVola Tabu sa tukuna na ka kece kece. Na nomudrau veitalanoa ni veitabui, drau qai cakava ni oti qo. Sa tukuna oti na Kalou na iVola Tabu, na ka kece kece sa tu ena vuravura qo, au sa vakasavasavataka oti, dou taura ka vakayagataka. Okay. Ia. Au na se, kevaka e tiko dua na gone mai, dua na turaga naita mai Rewa. Io. Keitou tabu ni kania na vuaka, e? Io. Kedratou o ratou. Io. Kevaka keirau dabe vata tiko na yasa ni binikana na gone ni kana. Io. Au na sega ni rawa ni kania, baleta ni tiko o koya ni kena. Io, kevaka e yali tu? Kevaka e yali, au rawa ni kania. Drau vosoti au. Na cava o kania kina, baleta ni sega ni kemu, e kedratou o ni tami Rewa. Drau vosoti au. O na lawa qori apply ga vei iratou mai Rewa, vata kei iratou mai na koro, se apply tale ga vei koya ni tabu vuaka, ni tabu. Tabu ika, au tabu ika. Au se bera vakadua ni kania. E, ni kemudrau sota e cava, drau tabu tale ga. Tukuna ko se bera vakadua ni kania na vuaka. Sega, na vuaka ni kemu. Oi. Se bera vakadua ni kania ika. Se tukuna ika. Kena ibalebale kevaka e tiko se, se tiko se baleta na noqu dina tu o yau vua na noqu vanua. Na veitabuki vakavanua ya. Na veivakalougatataki na qai mai. Baleta na maroroya na veivakalougatataki kei na se bera mai na rara mai vuravura sa tu na Ia, au kila qori. Io. Qori kevaka e drau tiko vata. Io. Koya apply ga na veirokorokovi qori kevaka drau tiko vata sara ga dua na gone ni kana. Io. Sega ni rawa. Io. Sega ni rawa ni kana o koya. Alright. O koya kila vinaka dua na gauna se tiko dua na gone ni Rewa keitou a cakacaka vata kei. Io. Na gauna sa keitou sa kece dou mai vakasigalevu qo na stadium. Io. Keitou veiqaravi tiko mai kea sa dou mai vakasigalevu. Ko na gone qo, ko na gone ni Rewa qo, ko i Rewa ga mai. Qai raica na container na ika tavuteke vinaka sara tu ga na ika vakavarasu tomate. Ko na nona vaga mai qo back off tale. Ui. Sa tukuna sara ga ko vei Dems. Au sega ni rawa ni kana. Dou kana ga o kemudou. Io. E cava? Arai, e sa tiko sara ga qori ko kena na ika. Ya vei au. Me vaya. Io, kevaka iko kania, kevaka iko kania na vuaka, e sega ni dodonu me kemu. Vei au iko sa lawaki ca. O iko lawakitaki iratou tu na turaga ni Rewa. E sega ni tiko i kea ko e yasana. Ke sega mada ga ni tiko. Kevaka keirau iro vata ni vaqo vua na binikana qai raica ni sa tu na vuaka. Io. Au na. Okay, kevaka drau tiko vata, drau tiko vata kei tinai Jone ena dua na vale. Iko ni o na lako vaqo i tuba, iko na cakava dua na ka me kua ni kila o tinai Jone, iko na cakava. Ka ca. Sega, e qori e duidui. Tau tiko ga na ulutaga ni veitabuki qori. Io, io, io. Au tara mada vaqo. Mai, mai. Kevaka e kemu na vuaka e kena na ika. Io. Drau qai vakawati. Io. Qo na nomudrau bula ni vakawati. Io. E na mai tabu tiko ga na ka drau veitabuki kina. Dodonu mo drau maroroya. Dodonu mo drau veirokorokovitaka, baleta na kena. Baleta na kena. Ya na veivakalougatataki ni vanua. Na veirokorokovi qo se bera mai na lotu taciqu. Io. Se bera ni yaco mai Viti na lotu. O ira na noda qase era a bula tu na bula ni veirokorokovi, era veitabuki na kakana. Yeah. Era veirokorokovi tu kina. Right. Qai basika mai na lotu i muri. Right. Vakacava ko ira era veitabuki me ra kakua sara ni veivosaki, o ra qai dau pasi mai vaya sa yali se doqo. Era sa vakatikitiki. Pasi mai vaya. E yaco i muri era qai veiwatini. Orait, ko qori sa dua tani tale na. Io, vakai rau qo ma vata kei Vugalei. Io. Ko rau veiwatini vana club game mai Korovou. Ia, ratou sega ni dou. Sega, baleta. Qai namaka toka turaga kei na marama. Right, io. Ena segment ka tarava qo. Donu vinaka sara. O na qai rogoca kina na italanoa ni veiwatini qo vakaveitabuki o ratou mai Qoma vata kei Vugalei. Right. Na cava qai yaco. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, kila dua na ulutaga keitou tara tiko qo, na ulutaga dina. Io. Ena noda veitabuki, se na noda veirokorokovi. Io. Ena vuku ni kakana. Donu vinaka sara. A sega ni qai mai tekivu ga qo. Qo na ka era tekivuna mai o ira na noda qase. Cava taroga vei koya o Marcus? Tukuna vaqo o Marcus, koya tarogi au na bogi, tukuna o koya, Mike. O Marcus qo dua na gone keitou cakacaka vata tiko, Mike. Ko tukuna vaqo, Mike. O keda i Viti, keda sa vakatoka na vanua oqo me vanua lotu vaKarisito. Right. Na cava tale, keda se veitabuki tiko kina vana kakana. Cava nomuni isau ni taro? Noqu isau ni taro ga yani vua, i Marcus, kila na veitabuki vana kakana oqo, ira na noda qase era a liu mai ke se bera mai na lotu, ira a bula tu ena bula ni veirokorokovi. Right. Era a veitabuki vana kakana. Sega wale ga ni vuaka na ika, so vakataka na niu, na vakalolo, e. Right. Na kakana oqo era a veitabuki kina o ira na noda qase. Tiko iko, na kemu qori, au na sega ni rawa ni kania. Right. Ni tiko qo, na kequ qo, au na sega ni rawa ni kania. Era a veirokorokovi tu ga kina o ira na noda qase, ni se bera ni yaco mai na lotu. Koya, ena sega ni rawa ni dua ena kauta tani. Na bula ni veirokorokovi vei ira na noda qase, na nodra rokova. Io. Ni na gauna era tiko vata kina, era veitabuki ena so na kakana. Veitalia sara kevaka sa vakatokai o Viti me vanua lotu vaKarisito, baleta na nodra bula ni veirokorokovi o ira na noda qase e tu ga. E tiki tale tu ga ni bula vaKarisito ya? Io, baleta ni a biuti keda kina na Kalou. Right. Tukuna vaka na Kalou, sa biuti iko mo na vanua oqo mo na bula kina, right, qo na kemu, qo na memu. Right. E kilai kina e dua na turaga iTaukei, ni tiko o koya, e na kena. Right. Sa sega ni kemu na vuaka, kakua ni kania, Michael. Au na sega ni kania kevaka keirau tiko vata sara ga na dua na ibe ni kana. Io. Kevaka e yali o koya, io, au na rawa ni kania. Kena ibalebale, butakoca, vakavanua, na kakana e vakatabuci iko, vakavanua. Ena gauna ni a vakalougatataki na dela ni vuravura na Kalou. Au via tarogi kemudrau ga. Kevaka, io, e kani o, kevaka o iko. Kemu na ika. Kemu na ika. Right. Iko kemu na ika se tabu na ika? Au tabu na ika, kemu na voka. Io, kevaka o tabu na ika, o qai kania ni tu na nomu tabu. Koya e dodonu me kena. O rawa ni, a cava na yaco? E rawa ni dua na leqa, Civiku. Ena, kevaka iko vunitaka na nomu kania. O koya na tukuni koya ga mai na nomu vunitaka. Ni sa cava koya? O tou vakamasia na dakuna, e vaka sa ora va na sui ni ika. Au sa raica oti sara ga ni yaco. Yeah. Okay, ni tou semata ga i ke, koya na veiulutaga ni tabu ni drau veitalanoa, io, tabu ni veivosaki, ena vu ni tabu ya. Vakavanua. Me vakataka qori o cei? O ratou mai Vugalei. Io. Vata kei iratou mai Dawasamu, mai Qoma. Kevaka. Wawa mada qori. Io, mai. Au via talanoa, au via lesuva tale na nona taro. Io. Dua na gauna au a gole i na koro. Io. Dua na sogo ni nona yabaki dua nona mai leqa dua na noqu tata. Au qai sobu yani va na motoka, au raica ni sa oso tu na vakatulewa, sa dodo tu na binika, sa ra kana tu. Ratou tiko sara ga na loma ni vakatulewa qo, ratou na tavalequ, mai na loma ni mataqali o na koro, na vuvale Vunivasaleka, ko kedratou na vuaka. Kena ibalebale kemudou i Waikete, dou veitabuki tiko mada ga vakai kemudou. Tiko mada ga loma ni koro. Oi. Noqu mataqali vata kei na dua na mataqali tale, mataqali na koro. Sa dina. Au sa curu i loma ni vakatulewa, au sa raici iratou na tavalequ. O ratou vasu vei au, e. Io. O ratou sa dabe tu va na binika, ko kedratou na vuaka. O ratou qai gata ruarua, ni ratou vasu. Io. Rawa ni ratou kana ika. Io. Ratou rawa tale ga ni kania na vuaka. Sa dina. Au qai dabe yani va na binika, na dabe sara vaqo i mataqu, sa raica dua na veleti vuaka vavi. Kila ko na mataqali lewe ni vuaka ko me lailai toka na uro, levu na lewena. Buta vinaka tu. Au sa raica ga vaqo, sa garova sara ga. Noqu rai ga yani vaqo na tai ni binika era kadua. Dabe sara tu ga mai kina dua na tavalequ, noqu vasu. A vaka ga me qo ko vei au. Kemudrau. Io. Drau kana. A se tu, sa tu kana vata qo. Oti ga au sa dre sara ga na veleti vuaka, au sa taura mai rua na tikina. Meu sa tekivu kana, noqu kania na imatai ni tikina ni vuaka. Vaka au vakila ni sega ni lutu sobu sara, e? Io. Vaka au vakila ni tawa i ke. Au mani sega ni tukuna vei dua se au vakatakila ni sa yaco vei au tiko ya. Au mani taura ga mai vica na tikina ni dalo. Iko mo vaka ni ko, vasu sa leqa tu ko. Au via taura tale mai vica na tikina ni dalo mo kania mo mama me rawa ni biliga sobu. Kania yani au tiloma, sega. Tawa toka na ka qo, au sa valo toka ga qo. Na tamata dabe tiko eso qo, e solia na ka qo vei au mo kania, e sega ni solia taucoko sara na lomana. Ia. Vaka e hook toka vaqo. Ia, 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 mada ga na kena bibi. Ia. Au sa qai mani vakasaga, vakasaga, vica na tikina talo, vica na tikina tavioka. Masu, o masu. Dua na bilo wai, au qai vakila ni sa lulutu sobu vakamalua. I ka sara ga au sa biliga tani na vuaka. Au sa kania ga na ka e dodonu ga me kequ ga na ika. Au sa qai mani kana. Noqu kana oti au lai tukuna sara vei, au lai tukuna vei noqu brother qase, au lako vei koya, dua na ka e yaco vei au na binika, au talanoataka vei koya na italanoa. Tukuna o koya, na cava o kania kina ni e sega ni kemu? Warai, o tavale, o koya sa tukuna sara ga mai, kemudrau. Au sa solia, drau kana. Sa tu kana vata qo. Au sa kana ika tale tu ga. Baleta ni rai ga mo koya, raica na matamu sa garo, sa garova sara na kakana. Io, ko sara ga ya mai. Au sa kila sara ga kea na veirokorokovi. Na ka qo se bula vinaka sara tu ga na Bula vinaka, bula vinaka. Veirokorokovi kei na nodra veitabuki tu na noda qase ya. Io. Ko sara ni da nanuma ni sa vanua lotu vaKarisito. Me sa yali na veika qo. Na ka qo e se mana tu ga ena gauna qo. Ka qori e yaco vei iko, e yaco vei iko na ka ya baleta ni ko vakatara na ka dodonu mo tabu kina. Right. Vei ira o ira tabu ena vosa, ni ra vakatara na gauna veidomoni. E yaco tale ga vei ira dua na leqa. Sega ni dua na leqa vei ira. Ko makai rua na veitini ya, rau club game mai Korovou ya. Se cava qai yaco, cava e caka? Oh, rogo. Na club game mai Korovou ya. Io. Dua vei rau half back tiko ni Qoma, o yalewa ya center ni timi ni Vugalei. Dou bula vinaka na wekaqu mai Vugalei, dou bula vinaka tale ga mai Qoma. Keitou club game vata tiko. Rau qai veidomoni o rau. Half back ni Qoma. Rau veidomoni sa toka ni katuba tu na qito. Katuba tu na qito me tama ni sosomo. Vata na ni caka na club game, caka tale ga na netball, e? Oi. Center ni timi ni, qai center ni timi ni Vugalei, tama ni marama ni Vugalei, tama ni ka lolo levu. Oi. Io, half back ya, ba, na muda mu lele toka, ba ni Qoma. Rau veidomoni, sa yaco na gauna me qai lai caka na club game dua tale na siga Vakarauwai, sa sega ni basika ruarua na rau, na nodrau dui timi. Qo rau sa veidrotaki. Kai qo, macala rau veitalanoa vakacava. Kai qo ma qo rau tamata dau gudru na dra ni vonu qo. Vakadua. Io, e nodratou vale vaqo. E tiko vana, o, gone qo vaka e qaravi koya tiko na, e tiko na vugona, na luve i nona sisi. Qaravi koya tale tiko o nona na. Dua tale na nodratou valekuro tiko tani vaqo. O rau sa dau lai kemu tiko e valekuro. Rau dau tikotiko ga i kea, rau tikotiko ga i kea, vaka rau. A oso na vale, dau moce tu ga i valekuro. Io, dau sa moce tu ga i valekuro. Dau tu kea nona moce, moce. Io, dau e qamuti koya na toa. No, vaka me sa nodrau qeta tu. Qai sa dau lomaleqataka tiko o marama, o nona na, marama ni Qoma ni nodratou yasana. Io, rau sega, toya ga na veitalanoa. Dua na gauna sa qai tukuna o koya vei makubuna, cici mada ga, lai vakadreti mo mai vata kei nei, me rau mai guji. Sa lai sigalevu na vanua. Dua vaka tiko ya. A lai dua tale, a lai rua na macawa na nodrau tiko ya, sa lai dua na siga, sa lai 11 na kaloko na sigalevu, se bera ga ni rau yadra. Deva se caka tiko na club game. Ni gone, na gone, kei ira na gone. Io, sa tukuna vei gone qo, qai mada. Kacivi rau momo mai. Ke sa sogosogo tu na katuba. Tukituki se vakairoro, e? Sega tale ni qai tukituki mai. Ni loma ni nodrau rumu ni valenikuro. Ia, ni ra na gone, e sega ni vakatuba na rumu ni valenikuro. Ni ga ni vakalesilesi tu ga. Kia, gone, qai se caka tiko na vakulaibe. Vakadua, ni cici na gone qo, ni qai cici, sa cici tagitagi lesu mai vei nona bu. Bu. O sa loma ni momo sara ga levu po. O momo, ni o momo, na momo, o turaga lekaleka, vakai James. Io, na momo dusi. O loma ni momo, dena kai mate levu. E cava raica, e cava raica, buku. E cava, e cava, e cava. O nei koya vocovocolaka tu na matana. E na veitabuki vosa, James. A na veitabuki ya. Ni sa yaco mai na gauna ya. Sa qai lai vakararawataki koya. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka tiko na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Dredre Ga Mo Cegu, sa raica na levu ni nomu taro tani. Ibu! Io, o sa qai vinaka. Io. Me sa qai lai tukutuku o gone qo vei nona bu. Io. Cava sa qai tukuna o Ibu! O sa loma ni momo, momo na qai mate. Io. E cava raica makubu, e cava. O nei koya vocovocolaka tu na matana. Voco dabedabe sara tu ga o nei. Ni sa yaco mai na gauna ya, e taci. Io, io. Veitalia na kedrau veitabuki mo drau tere ni veitalanoa. Ia. A na on ga. Kena ibalebale e dua na ka era ni voroka na veitabuki na veidomoni. E, na veidomoni. Oi. Matai mada, na vakabula vei iratou na noqu kabani mai Vugalei, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vata kei kemudou tale ga noqu kabani mai Qoma. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Dua na gauna ya. Io. Viri dua na mai. Awa. Io. Raici au mai Tailevu North. Io. Mai Tailevu North, mai Tailevu South, e? Io. Mai na koro mai Waikete. Keitou veitabani tale vata iratou mai Qoma, mai Tailevu South. Ia. Dou bula vinaka, dou bula vinaka na gone yalewa ni Qoma. Right. Dou sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua cava ga o ni tu mai kina qori na yakavi vinaka nikua. Na vanua, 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 vanua. Au na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua vei kemuni kece sara na Rosi kei Qoma. Vakabibi tiko vei Ema Vasua. Right. Kevaka o sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua, au sa vakauro tu. A dau wai toka bani qori. Au vakauro tu yani vei kemuni kece sara na gone yalewa ni Qoma. Io. Right. Dua na gauna ya keitou gole mai o Ema, au se gone vuli sa on tu na Viti FM, kemudou suka na yakavi na vuli. Mai na koro na se RSL. Kemudou rogoca tu gona na gauna ni veiqaravi. Oti ya keitou curu mai, o koya sa yali. A lai tomana o koya na veiqaravi dua tale na vanua. Qai lai lesu tale mai. Qai lai lesu tale mai keirau sa mai veiqaravi tu vata kei Mika na dua na gauna ya. Keitou veisau, sega ni bera sara o tarogi au sara o Ema. Io, o koya ga e tukuna mai. Ni sa tarogi koya Ema. Io. Ema Vaso, Ema Vaso mai Qoma. Io. Se bera sara o koya. Tukuna vei koya ni o koya mai Vugalei. Ni o ratou veitabuki. Tekivu mai na gauna ya me lai yacova ni lai yali yani o Ema, sa lai biuta tale na vuli. Sa yali vakacava? Sa lai biuta na vuli cakacaka qo. Rokovi Mikaele tu qo Ema. Vakasamataka kevaka sa curu mai me rau sa mai veisau sivi. Ena wawa tu na library, library vanua ni cakacaka qo. Io. Me pasi rawa mai. Mo curu sara i tuba. Mo curu sara i tuba. O koya na qai, ia na lawa ni cakacaka, me vaka ni dui tukuna na veiliutaki. Me keirau mai veisau i loma ni studio, e. Io. Vosota sara ni keitou a sega ni cakava. Na handle ni ka ya, veisautaki. Na yau qo, qo, qo. Sega. Keirau sega ni veisau kea. Au sa dau curu i tuba, sa qai dau curu tale o Ema. Ya na bibi ni. Oi, qai, na nomu tiko. Sega ni bibi ni ka, na bibi ni lasu. Bibi ni lasu ni Davis. Na nomu tiko, ma dei gone ni Vugalei. Gone ni Vugalei. Au sa tukuna vei Davis, tukuna vua. Dua na veitabuki vakadobula qo, ko na Ratu Raga Ramarama. Ratu Raga Ramarama. Ratu Raga Ramarama. Ira sega mada ga ni rawa ni veirai mata vaqo. Io. Ke sa qai tiko mai qo Ratu Raga, qai tiko na Ramarama ya. Ko qo muri dua tani vaqo, qai tani dua na. Au qai vakasamataka kevaka me vaya me draiva tu ni basi. Ena curu i vei? Curu boto ni basi. Io, kemuni mai Vanua Levu sega? Okay, sa Ratu Raga Ramarama, me sa qai mo Ramarama, me gone yalewa rairai vinaka, veitalia, veitalia na veitabuki, dou rau sota e loma qo. Ia. Me tu vei tuakamu. Ia na veitabuki, ita me rogoca me Vanua Levu tale. Mate, mate, io, mai, mai. Ko ga na gone yalewa ga keitou veitalanoa tu na gone yalewa ni Qoma. Ia na gone se qai curu mai kina ko na station. Qai gone yalewa rairai vinaka na gone qo. Au sa vaqo vei koya, dua tiko noqu kerekere. Io. Au dau vinavinakata tiko me rua na watiqu. Wili, wili, wili. Io, au sa tiko dua na watiqu. Au vinakata na o iko mo kena ikarua na gone yalewa ni Qoma. Io, iko sa dina tiko yani. Sega qo na veiwali. Oi, oi, oi. Au veiwali tiko yani vua. Ia ko sa kila tiko niu mai Waikete. E dua na vosa levu qai tukuna vei au na gone yalewa ni Qoma qo, sa tere ga ni tukuni ke. Io. Au sa vaqo, veitalia kevaka o bese, o iko na ikarua ni watiqu. Wili, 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 wili. Tiko mai vale, ko ga tiko mai vale, ni dou qai mai vale cakacaka, iko na qai, iko na mai watiqu tiko. Kevaka me makutu mada o kaba ni ema vaso, mo sa kauti koya i vale. Kauti koya i vale me rau veidresi ga ni bulu, vata kei kauti koya mai vale. Sa bula vinaka Ema Vasua. Bula vinaka Ema Vasua. Kei kemuni kece sara na gone yalewa ni Qoma. Right. O ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua sa. Vakabula tale ga vei ira na turaga. Vinaka tu yani. Sa qai, o cei me veivakabula vei ira na turaga. Sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Io. Na gone yalewa ni Qoma. Kei kemuni tale ga na marama dawai ni Qoma. Right. Au sa vakauro tu yani vei kemuni. Dou kana vonu. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka. Au na vonu na kena dra sara ga dou kana vinaka. Ui. Io. Au kana ca tale vei na lewena vata kei na uro. Tovolea na dakuna, Mike. Dakuna me oca na mama. Na dakuna ni tiko mai, James. Sega, au qai vakasamataka na vanua sa mai yaco kina na noda veitalanoa, vakabauta. E levu tale ga na vanua ni soso yaqona, na vanua era sema tu mai kina nikua. Io. Era na veitalanoataka. Io. Ia, e levu sara na ka era na kila o ira. Iko. Ena veika tou mai. Iko sini kila, vanua levu tale ga e vei tiko so na vanua era veitabuki. Sega, vei keitou mai Bua sega. Keitou na tabu ga keitou kila na vugo i keitou, vata kei iratou na neitou daku. Oi. Au sega ni macala mada vei au na turaga ni Qoma qo, a turaga ni ovisa o Kameli. Io. Se bula tiko se sa leqa. Kameli Bulitovo. Au sega ni kila na yacana karua, dou kaci vei koya tu ga Kameli. Right. Dua na siga, o John ga na luvequ qase. Io. Tiko duadua o John i vale. Kida cala o John, sa kele dua na lori ni ovisa matai ni vale sara ga mai vale. Oi. Sa sobu sara ga mai tuba o turaga ni ovisa Kameli. Kameli. Cabo tu nona kalokalo. Kalokalo uniform ni turaga ni ovisa. Ko na ga mai o John, o John sega ni dau vosa vakalevu, e. O John tu ga mai vale, vakaraici tu mai vaka na lori ni ovisa. Sa vosa yani ko na turaga ni Qoma qo. Oi! Na cava o vakaraica tu mai? E vei o tamamu? O koya saka e gole lai cakacaka, sa vakasakasaka o John. O koya saka e gole lai cakacaka. Raica, tekivu edai qo, me lako yani. Io. Tukuna tiko vei tamamu, me kua tale ni tukuna tiko dua na ka caba na tiko mai Qoma. Sa rogoca? A toro na ovisa Kameli dua na handcuff, sa vakaraitaka tu ni vaqo vei John. Io. Sa raica tiko na handcuff qo. Io. Kena qo e lako yani qo, vesuki iko, vesuki tamamu, lai lokotaki kemudrau va na sela. A matata. Tukuna vei tamamu me kua tiko ni levu na gusuna va na retio, ni tukuna tiko na ka caba na tiko mai Qoma, dua na qai lako mai ke. Io. Vesu iko, vesu tamamu. O John sega tale ni qai vosa. O John sa vodo tale o turaga ni ovisa Kameli, gutu na lori. Sa suka yani na yakavi. Sa vakatukutuku vei au o noqu ulumatua qo o John. Ita. Io. Sa vakaurici koya ni vaka e taqaya. E dua na lori ni ovisa lako mai ke. Io. Qai sobu mai kina dua na turaga ni ovisa ka lolo levu. O koya qai tukuna ga na description ya. Au sa kila o turaga ni ovisa Kameli. Mai Qoma. Io. Koya nona sobu ga mai ta, au rai tu ga ni vaqo sa tukuna mai o koya. Wei! Io. Raica, e vei o tamamu, dua na qai vesuki iko vata kei tamamu. Au vaqo vei koya, raica. Qori na kai Qoma. Io. Ni sa drau sota tale va na dua na vanua, i taoni se valenilotu i vei. Io. Tukana o tamana ko sa ratou buru tu mai va na bulubulu, ceuti iratou. Qori na kai Qoma. Me tekivu edai qo, me qai yani luve. Ko ni rerevaki koya. Mo kila sara tiko ni drau sota vata kei na dua na kai Qoma, qori na kedatou meca. Kedatou mai na koro mai Waikete. Right. Vata kei iratou mai Qoma, kedatou vita. O, ita. Ke iko mo se tukuna makawa ga vei, tautauvata ga o Nakelo vata kei Tokatoka. Io. Tautauvata sara tiko ga vei kedatou. Waikete vata kei Qoma na veiwekani. Qori na kai Qoma. Ni dua tale na gauna, sa drau sota dua na vanua, se bera ni vosa mai. Keli tukana mai vakavica ko bulu tu yani bulubulu. Ceburaga mai cake. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka nikua, na ika12 ni siga ni vula oqo o Epereli. Siga Vakarauwai ni mataka. Io. Au waraka ni job na siga Vakarauwai. Dau gauna vinaka vei au na veisiga Vakarauwai. Meu dau gade tu ena makete. Meu dau lai sarava tu ga na sasalu ni waitui. Io. Ke au sega ni volia dua na ka, au dau tatalaitaka tu na boi ni waitui. Io. Vata kei na kena dau saravi na veisasalu na noda veiwaitui. Ni dau tu ena makete. O sega ni boica tu na boi ni waitui? Gone, au nanuma tale ni sa kedrau tiko o cei na. Ei! Au raici. Na vauvau, au biuta ni qara ni ucuna. Ni qai macala na moce tiko, au raici kemudrau. E cava? Au raici kemudrau ni drau vodo tiko na dua na waqa. Right, vakamacalataka mai. Ia. Au nanuma de o moce tiko, raici keirau ni o taciqu sa vavatu mai. Vavatu mai me dua na leqa. Io, vodo tiko na waqa. Io, nomudrau vodo tiko na waqa ya. Dua vei kemudrau. O iko lako tiko ya se keirau. Io, sa mudrau. O yau muri tiko. Wakamu, raici kemudrau tiko. E on tu na idini se lala. Au sa kerekere i Mikaele. Na veitalanoa ni o na voliti vuravura qori, mo kua ni dau vakamakama tiko. Au sa dau vakadua rerevaki iko tiko na. Iko sega ni kila ni sa cakacaka tiko vei iko, cakacaka mana tiko vei iko, na ka au sa solia tiko vei iko, raica na bogi ni siga Vukelulu, gunu vakaveitalia tu i ke, me yacova na veimama ni 12. Sa qai, e gauna ga ni noqu dau gunu yaqona ga, lai maca ga na gauna ya. Io. Okay, ke sa na solia mai. O koya sega ni kila. Ke sa na solia mai. Ko sega ni kila. O na ciqoma. Se, na cava mo vei ciqoma kina? Au na sega ni solia mai, au na solia mai. Okay, right. Kevaka o sega ni kila, qai lai yaco i muri, o qai lai kila. Ni a cabori iko vaka me nunu. E, right, au na veitalanoa ni ka vaqo, na veitalanoa ni tevoro vaqo. Sa ga au sega ni, au dau sega ni vinakata, baleta kakua ni da dau vakamanamana, baleta o ira qo. Ira qo ra tu wavoliti keda ga qo. Ira na dau vakatawa. Ni gauna ga da dau cavuta kina na yacadra, dua na ka da cavuta baleti ira, era dau, era vaka ga na siga. Ko na nomu ka ni lasu tiko ni kacivi qo na qo ko rogo. E, au na davo, e, au sa davo tu mai vale ya. Oi. Au sa rogoca tu na nomu sa kaci. Vaka ga au, na Dredre Ga Mo Cegu mo dou nanuma ni o Vulici koya sa tiko vata kei keda tu. O, turaga kei na marama. Io. Au na vakanuinui vinaka tiko vei na turaga qo. Mai, duru lulu mada. Vakanuinui vinaka, o, na marama na watina se qai mai tadu tale mai dua na isolisoli vou ena loma ni vuvale. Au message sara vei koya na gauna sa vakasucu kina na nodratou na Congratulations, Tame Faustina. Au tukuna sara vei koya, sa vakanuinui vinaka. Sa dua tiko na nona cauravou o Gaby. Kena ikarua qo dua na gone yalewa, au sa vaqo vei koya, gone, sa o Gaby ya sa dua na cauravou, sa dua na nomu gone yalewa qori. Sa viavia gauna vinaka sara me sa sogo na sitoa. O, se drawa, se mera na junior. Kana ko qo se vo tale va. Au vaqo gone, dua na tamata vakarerevaki. Io, mateni sa tiko so na ka vaya. Yaga mera na vakamautaki vakavinaka o ira na wekada era tu wavolivoli tiko. Vakanuinui vinaka tiko kei na vuvale nei Mikaele Qalobula. Io. Kei na dua tale na lewe ni vuvale vou sa mai vakasucu nodratou na e dua na nona gone yalewa rairai vinaka. A rau tiko mai vale se? A rau sa tiko mai vale. Rau suka na yakavi nanoa. Da vakavinavinaka tale tu ga vei ira na marama nasi, na veiqaravi tu ena noda veivalenibula. Ena vuku ni veiqaravi levu era dau cakava tu vei ira na marama, era dau gole yani me ra dau laki vakasucu ena noda valenibula levu. I taciqu, dodonu me lai dua na tano i vale vei Nadawa. Au sa waraki kemuni makawa tu, tu. Mo ni cavuta mai qori. Sega ni rawa ni tu ga meu vacilava yani vei kemuni. Io. Sega tale ga ni rawa ni tu meu lako na noqu lakolako. Right. Ni tiko qo na. Sa sega tale ni qai dua na ulubale na gunu yaqona kevaka tu gole i nona vale. Ni sa tu qo na chase. Me sa lai chase-taki na kemu chocolate ko solia mai na. Qo se solia mai na noa, o guilecava tu ga i loma qo. Io, me kau gona. Cava o guilecava tu kina? Sa na kau sara ga qo me chase. Ko tama na. Awa, tiko i keri, tiko i keri, tiko i keri. Au qai vakasamataka. Io. Na totolo ni gauna. Io. Na liu mada ga na vakavinavinaka vei ira na liga ni veiqaravi na noda veivalenibula. Donu vinaka. Matai ya. Kena ikarua, vei ira na itubutubu, vei ira na veiqaravi tu, vei ira na dui watida, vei ira na marama. Donu vinaka sara. Ena gauna era dau tiko bibi kina, na gauna era vakasucu kina. Au na gauna dau tauvimate bibi kina, me sa bibi sara ga vei au na tauvimate. Me dau lako i valenibula. Veitalia mada ga kevaka me sega ni qaravi vakavuniwai, se me soli vei au dua na icula. Ni dau dredre ga mai vaqo vei au e dua na marama nasi. Right. E taluva sara ga na tauvimate bibi ko tu. Taluva na tauvimate. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama nasi, kila ni keimami taluva na tauvimate. Au na gauna au tauvimate bibi kina. Niu curu yani vaqo i valenibula, niu raica dua na marama nasi ni dredre mai vei au. E taluva sara ga na noqu tarausese. Vakabula tu yani vei kemuni na marama nasi. Vinaka vakalevu na dau veiqaravi vinaka. Right. Ena noda veivalenibula kece sara. Na duidui mate eda kauta yani ena noda veivalenibula. Right. Era sega ni dau wasei keda o ira na marama nasi. Era dau veiqaravi ena yalodra dina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na marama nasi kei kemuni na turaga vuniwai. Koya. Na dau veiqaravi vei keimami na lewe ni vanua. Au ni sa dau tauvimate bibi, mosi tu na dakuqu, se cava ga na mate e kauta yani. Io. Ni gauna ga e smile kina vaqo vei dua na marama nasi. Dau kerea vei dua na nasi me mai ke sa mosi na dakumu me cula na nomu sui mudu. Sui mudu na sui cava? Na sui ko tiko i ke, ko na sui tu, e? Io. E na sui mudu na yacana. Na ruku ni sui mudu e tiko kina e dua na vanua malumu. Io. Me curu. O koya, na icula lako i ka me kua ni gatagata, vaka me mucumucu tu, e? Me mucumucu. Mucumucu me tekei nasi. Mucumucu. E? Oti ya qai ka ra dau cakava na nasi ni ra bera ni veicula. Io, io. Ka ra dau vakaweliweliataka me sisisi. Io. Au tarogi kemudrau mada, io, se vakacava tu na nomudrau kila na itukutuku me baleti ira na nasi. Mai. E sega wale ga ni ra nasi o ira na marama. Right. Era nasi tale ga o keda na tagane. Ni dua na nasi tagane. Io. Sa lai yacova na rank me sa sister. Koya na sega ni rawa ni kacivi sister Anare. Right. se Sister Tomasi. Io. E na sister e cavuti ga vei ira na nasi marama. Right. Ni dua na nasi tagane sa lai yacova na rank ni sister, o koya sa na kacivi na cava? Appendix. Na cava, na kacivi na cava? Au tarogi kemudrau tiko. O yau sega ni taura rawa. Major. Major me sotia. Io. Ko sa na dau kacivi na Charge. Charge. Oh. Charge Mikaele. Charge Demesi. Kena ibalebale ya, rau sa yacova na rank ni sister. Sister e cavuti ga vei ira na marama. Io. Io. Vei ira na turaga nasi. Io. Sa yacova na rank ni sister, era dau veikacivi na Charge. Kemuni kece sara na Charge. Sa sivi na Charge. O koya ga qori se bera. Discharge. Au na qai lai vulica tale mai. Au kila toka ga ni dua na turaga e cakacaka vakanasi, ni sa laki yacova na rank ni sister. Right. Sa na kacivi na Charge. Right. O ni vinaka tale toka vei ira na dau sasamaki ena noda veivalenibula, kila. O ira dau tu na tamani tavi levu ra qarava tu na rairai vinaka ni valenibula, na kena tomi na vauvau, na kena vasavasavataki, moptaki. Right. Ka kece ya, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni sa kece sara liga ni veiqaravi. Kemuni na dresi ena noda vei health center. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Kemuni na draiva ni ambulance. Dou bula vinaka na draiva ni ambulance, na bula ambulance. Dou bula vinaka, dou bula. Veiqaravi voli qo. Right. Dou sema tu mai na Dre na Kaba Cegu ena veiyakavi. Ratou tukuna o ratou na nasi ni o kemuni dua na gauna ya, vica na macawa sa oti ni a gole, ni lai vakalusi vovou wale ga. E cava qori na turuturu? Vovou vata na. Vei kemuni na sarasara tiko mai. Io. O taciqu qo Demesi. Io. O koya vuli mai Ratu Luke. Qai dua na, oti ga na vuli mai Ratu Luke. Sa mani tu ga mai na koro mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Lomaivuna, nanumi Lomaivuna, qara sa Lomaivuna. Io. Sa na Bunikadamu tale. O, dua na gauna balavu nona tu mai na koro. Io. Na cakacaka qo, na tei dalo, na tei yaqona, na vakasasa vuaka. Io, vavalatoa. E kila vakavinaka tu o taciqu. Io, io. E taciqu, au via tarogi iko tiko dua na taro. Io. Ni ira na kuli ni vakasasa, ira sega wale ga ni kuli tagane, era tiko tale ga ira na kuli yalewa. Matamatataki sara ga kuli yalewa. Ni o sa kauta na nomu koli, gauna tiko ni mating season vei ira na koli. Io. Sa dau gole dau lai vakasasa i veikau. Io. Oti ya, qai sa o raica tu dua na tamani vuaka levu ni sa tu va na yasa ni dua na veigasau ya. Qai rau cici ga ni rua na nomu koli, dua na koli yalewa, dua na koli tagane, oti ya rau lai veicakavi. Rau lai veicakavi tale tu dua na yasa ni veigasau ya, rau sega ni kauwaitaka na vuaka. Io. Na cava dou qai caka vei ira na mataqali koli vaya? Matai sara ni ka. Iko mo na raici rau i liu ya. Kevaka ra sa donumaka tu na mating season, sa vinaka cake mo kua ni kauta. Baleta ni sa na drava sara tu ga i ka. Baleta na inaki, matai. O yalewa, o ratou na tagane sa sega ni qai via kauwaitaka na iboi ni vuaka. Na gauna ya ratou sa na boica tu ga na ka yalewa. Oi, e boi levu. E sa na muria. Baleta iko sa na valusia ga nomu gauna. Io. Vavo kevaka o vesuki koya na ka yalewa na chain. Ia era sa na tu ga. Iko na taukei ni koli o na boica tale ga. A cava boica? Na boi ni veisasa. Awa, Mikaele, me tala tani, ko na ucudra. Io. Io, na gauna sa lai yaco kina ya, kevaka ratou sa lai vosa vei ratou, e. E na inaki nomu vosa. Dou kevaka dou caka mai na koro. Ni bera ni o lako vaqo mo lako, na ka dou caka, kau mai na drau ni uci. Io. Qai boboraki ucudra na koli. Baleta dau ni vakabauta. Io, me vukea nodra boica, me boi balavu. Oti e vica na kilomita maile, me ra sa rawa ni boica. Vakasavasavataki na ucudra, tarai ra viritaki wai. Me ra yalo kaukauwa. Ui. Ni bera ni ra on ni vakasasa. On ena vakasasa, sega ni dua na kana. Ui. Tiko na nodra vakasama na vuli caka, duidui beka na dau vakasasa. Caka vei ira na vuli ya, baleta me lai rawati na vuaka. Ni na rawa na vuaka, o iko e kemu ga na tabana lako sobu. Na uluna kece ko mai domona qo lako cake. Kedra. E kedra na koli. Ui, sa dina. Io, okay, tou raica mada na scene qo. Sa tu dua na tamani vuaka tagane levu, sa ravi tu me dua na veigasau. Rua tiko na nomu koli, dua ka yalewa, dua ka tagane. O rau me rau ciciva na vuaka, rau sa sega ni lai kauwaitaka na vuaka. Dua na lesoni levu rau na vulica ni oti na cakacaka ya. Rau sa veicakavi tale tu, rau na koli vaka. Io, ena matai, ena vosataki o yalewa. E cava sara mada mai wacecetaka tu na loma ni veikauloa qo. Kena ikarua. Io. O tagane. Io. O tagane sa na qai caka vei koya sa na, ia sa vinaka ni ra tu na vua ni kau, na makita, e? Koya sa qai dau tasere, baleta vanua ya sa sega ni kena dravusa. Na cava vakayagataki na makita, vakayagataka ligamu? Vakayagataka ligamu na dromu. A rau kuita. E na vakavulici. E na tukuni vei rau, na caka dua na kena vosa vakavanua. Io. E dredre. Io. Mataqali sini vaqori, e. E tabu sara ga qori, taci qori na yacana qori na cruelty to animal. Ia. E sega, au sini tukuna ni ko na kuita. Vesu, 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 vesu. Vosa vakavanua. Io. Vosataki, raica, na vanua qo e sega ni dodonu, keitou mada ga tou lako tu mai qo na ilakolako bibi. Io. Era sa vanuinui tu mai na koro, era sa rosa, ia, era sa na vanua qo e sega ni mai vanua ni tavuduruka. Io. Tabu i kera tavuduruka. Io. Kevaka e dua na ka o via tavuna, qai lai tavuna ina koro. Me vakadinadinataki, qo sa vanua cala, ke yaco i keda na ka, keitou biuti kemudrau tu mai ke. Io. Keitou sa lako. Dredre. Io. Ka dina. Io, vosa lako vata tiko ni ligamu, kua ni vosa wale ga, baleta me rawa. Turaga kei na marama, Sa cegu mada ga na italanoa ni vakasasa. De na lakolako e dua tale na tavu ni dravusa na caka. Vakanuinui vinaka tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti macawa sa toka e matada. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nomuni itokani qo Mike Radua. Au Mike Qalobula. E qo Demis. Bera ga me sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.